Yes, ketemu lagi sama kita yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan coba tes dari mesin Kiwai 1996 seberapa tajam mesin ini. Kemarin kita sudah ngetes tentang ketahanan baterainya. Sekarang kita ngetes ketajaman dari produk Kiwai 1996. Jadi stop, maju stop kita enggak ada. Oke, kita coba seberapa tajam. Lumayan guys. Itu sebab kalau nak pindah nak fokus.
Gusto niyo ba? Gusto niya rin chingless. Ano, dali na tao. Hati-hati ba ya? Licin mesti yo. Jatuh-jatuh na. Karena karena kita namin niya to seperti ringan. Masuk paling.
Oke guys, segitu baik untuk ngetes dari Tajaman Super Kinai 1996. Ya, hasilnya seperti ini loh. Sama-sama apa? Kayak kimia yang lain, paling sebatas wajahnya seperti ini. Cuma bodinya itu karena dari metal, jadi agak licin. Apalagi kalau tangan kita berkeringat, minyak, takutnya bisa licin. Lain kalau metal, nah, berbandingkan sama yang ini aja. Tajamannya hampir sama. Hampir sama seperti ini. Buat bisa mas. Itulah orang setan ganggu aja gitu. Orang bikin video ganggu aja. Oke guys, jadi kesimpulannya dari segi desain ini bagus, buat dari metal. Cuma kalau dibuat dari metal untuk mengantarkan panas, jadi bukan mata pisaunya aja yang panas, bodi kita panas kan dibuat dari metal. Lain yang dari model ini karena bahannya bukan dari metal, tidak mengantarkan panas, cuma bagian mata pisaunya aja yang panas. Dan dari segi nyaman, lebih nyaman ini karena nggak licin. Kalau ini tangan berkeringat atau tangannya licin, jatuh berat yang ini. Kalau ketajaman itu sama ya, tapi itu sama-sama. Karena mata pisau itu jauh beda. Cuma dari segi desain, pengalaman tapi tergantung kalian. Ya segitu aja tes dari ketajaman produk Kimai 1996. Lumayan mantap. Udah. Oke guys, kalian sudah lihat sendiri hasilnya produk dari Kimai atau mau Kimai yang Turbo 1992 atau Kimai 1996 yang full body metal. Sama ketajaman sama ya, tinggal beda desainnya aja. Dari metal ini biasa aja. Ya hasilnya ini hasil dari produk ini. Oke guys, terima kasih yang sudah mampir. Jangan lupa bantu subscribe dan like and share. Thank you. Gunting Toko. Jangan malu pakai produk Kimai, karena Kimai juga masih oke. Murah, meriah, tajam, puas. Thank you.